Amigos y suscriptores del canal, una vez más sean bienvenidos a un nuevo video. El día de hoy MacGyver está en modo eléctrico automotriz y les voy a enseñar a reparar un alternador y hacerle su respectivo mantenimiento. En este video les voy a explicar cuáles son las fallas más comunes en alternadores, sus piezas y la función de cada pieza. Además de esto, no te pierdas los mejores tips o consejos para alargar la vida de estos alternadores. Bueno, vamos a comenzar para que no se haga muy largo el intro. Comienzo quitando sus tornillos de la parte de arriba. Recuerda darle un adecuado lugar a los tornillos y piezas que quitemos. Se preguntarán de qué auto es este alternador. Este alternador es de un auto Chevrolet, pero aplica para cualquier tipo de alternador este video. Este mantenimiento es general, no hay ningún problema. Si siguen los pasos va a ser el mismo resultado. Como acaban de apreciar, ya quité la tapa protectora y ahora sí tenemos una visión holística de sus partes. Voy a comenzar hablándoles de esta parte que es donde se genera el 80 o 90% de las fallas más comunes en alternadores. Por lo general, para desprender los carbones o escobillas solo son dos tornillos. Me percato de que los contactos del portacarbones se ven algo oxidados, como si hubiera entrado humedad, y esto crea aislamiento. Observen cómo el óxido crea su propia capa y aísla el colector. Estoy seguro que este colector no está trabajando ni a mitad de su desempeño. Quizás esta pueda ser la razón por el cual el alternador dejó de cargar la batería. El contacto de este colector se mejora con ayuda de una lija más o menos 800 o 700, que sea delgada. Y ustedes se preguntarán, ¿será necesario cambiar el portacarbones? Claro que es necesario reemplazarlo, ya que sí se ve un desgaste. Además, estas escobillas que le voy a poner son originales y las llaman cobrizadas. Por ahora me voy a enfocar en sus siguientes partes y terminar de desarmar el alternador. A continuación voy a retirar el regulador y les voy a explicar cuál es su función. Por una parte es controlar que la corriente que genera el alternador no sufra variaciones, es decir, mantener un voltaje estable. Y por otro lado está regular la corriente que recibe la batería cuando demanda carga. Podemos concluir que el regulador tiene dos misiones o dos funciones. En este caso, este regulador solo se ve afectado por sus contactos, solo es ahora limpiarlos y ya, de resto todo está bien. Cuando estos reguladores se queman, se siente un olor fuerte. A continuación voy a retirar el portadiodos o placa de diodos. ¿Cuál es su función? Los diodos están encargados de rectificar la corriente de salida del alternador, ya que esto es corriente alterna, y la intención de los diodos es convertirla en corriente continua. Cuando estos diodos se dañan, el voltaje puede presentar variaciones y esto puede afectar la batería. Lo mismo ocurre con el regulador. Los diodos también son conocidos como rectificadores de corriente. Los diodos tienen su polo positivo y su polo negativo. Para este siguiente procedimiento tengan mucho cuidado. Luego de desprender los tornillos, vamos a levantar los contactos que salen de la corona o embobinado. Por lo general son 4 contactos los que salen del embobinado, que van conectados a la placa de diodos positivos y negativos, con el fin de rectificar el voltaje. Sigan viendo el procedimiento que ya les voy a explicar algo más importante. Ya que logré desprender la placa de los diodos, me pregunto en qué estado estará el rodamiento interno. Pues la verdad no es que se sienta que el alternador tenga sus rodamientos desgastados, pero sí estoy seguro que están secos y el óxido ya los llegó a afectar. Entonces, antes de desarmar les recomiendo marcar una guía que les servirá de apoyo para luego volverlo a armar. Ya el siguiente procedimiento es muy fácil. Ya sea que el alternador de ustedes sea de tornillos, de copa, de llave,
vamos a quitar sus 4 tornillos en este caso. Con ayuda de mis poderes sobrenaturales voy a desprender esta tapa, que es algo complicada de desprender. No, mentiras, esta tapa, si le genera un poco de molestia para desprenderla, les recomiendo golpearlo por ambos laditos hasta que la tapa les muestre que ya va a salir. Precisamente este es el rodamiento que tenía sospecha de que estaba seco o afectado por el óxido. Voy a quitar su respectivo guardapolvo y, como pueden apreciar, se ve algo seco, o mejor dicho, no tiene nada, absolutamente nada de lubricación. Este rodamiento lo podemos salvar con un poco de grasa. Este es un gran consejo que les voy a dar, y es que estos cables o contactos del embobinado los limpie muy bien. Se los digo de una vez por si se me llega a olvidar. ¿Por qué les recomiendo esto? Ya como estos van conectados directamente a los diodos rectificadores, a veces suele suceder que cuando no están aislados o no están haciendo buen contacto, pueden llegar a presentar variaciones y quemar los diodos. Entonces esto lo pueden evitar muy fácilmente. Y asimismo, absolutamente con todos los contactos hagan lo mismo y su alternador va a trabajar de la mejor manera. El siguiente paso que voy a realizar es limpiar todas estas piezas utilizando desengrasante o algún disolvente líquido. Por lo general utilizo limpiador electrónico, pero en este caso les apliqué algo de gasolina y miren cómo quedaron todas estas piezas. Inclusive se puede resaltar el color del embobinado. Observen cómo ya todo se ve más limpio y esto garantiza un mejor contacto. ¿Qué tal quedó este colector donde pegan los carbones? Tengan mucho cuidado cuando vean que el embobinado o la bobina de un alternador se ve negro o calcinado, porque el alternador no va a funcionar de la misma manera. Ahora que ya todo se ve mucho mejor, es hora de aplicar grasa. La grasa que yo utilizo es de litio, ya que es muy buena para largos desempeños. Entonces para los alternadores la recomiendo. Limpio muy bien los contactos y nuevamente coloco su respectivo guardapolvo, el cual me va a ayudar a que toda esa contaminación no entre al rodamiento y no lo vaya a afectar. Déjenme saber en los comentarios si quieren ver cómo desprender el rodamiento que va en la polea. Este rodamiento no es que se afecte mucho, pero si ustedes quieren un video, háganmelo saber en los comentarios. Bueno, nuevamente voy a instalar el portadiodos. Realicen este paso con mucha paciencia, con mucha calma, no vaya a ser que vayan a terminar partiendo uno de los contactos. Entonces no manejen como mucho afán para hacer este procedimiento y les quedará de la mejor manera. Les recomiendo que verifiquen constantemente cómo está la tensión de la correa del alternador, ya que cuando está floja no genera el suficiente voltaje y por eso a veces el auto no funciona en óptimas condiciones. Entonces les reitero que como recomendación verifiquen siempre que la correa esté bien templada.
¿Ustedes cómo se pueden percatar de que el alternador está bueno o malo? Es muy sencillo. Ustedes van a encender el carro, lo dejan así quieto sin acelerar y van a desconectar uno de los contactos de la batería, sea positivo o sea negativo. Si el carro se apaga, el alternador está malo. La otra manera de percatarse es que se enciende el testigo o piloto de batería en el panel del carro. Ahora sí es momento de instalarse un nuevo portacarbones o portaescobillas. Este portaescobillas, sus carbones son cobrizados, es decir, son de buena calidad y hacen un mejor contacto. Déjame saber en los comentarios qué tal te ha parecido el video hasta esta parte, si has aprendido algo nuevo y si tienes alguna sugerencia por brindarme. Verifico que todos los tornillos estén bien ajustados y ajusto los tornillos de la carcasa del alternador. Si a usted le gusta este tipo de contenido, déjeme saber en los comentarios qué tipo de aparatos o herramientas quieres que repare MacGyver. Para mí es un gusto compartir mis conocimientos con todos ustedes. Este alternador ya quedó listo para ir a instalarlo. No olvides aplicar limpiador electrónico donde va el conector y nos vemos en un próximo video. Bendiciones para todos.